hip hop dangdut aja dia track berapa lupa lagi coba ya apa tuh dah. Track 1 coba. Nah, ini dia udah bingung kan. Kita joget kita tetap asik, tapi kita pada joget semua. Asik, asik, goyang tidur, goyang bodi. Coba kita tekan, katakan berkebun, banyak jadi. Goyang ke sana, hey, goyang ke kiri, hey, music of my country. Goyang ke sana, hey, aku berpacu, hey, music of my country. Goyang ke sana, hey, goyang ke kiri, hey, music of my country. Aku berpacu, hey, aku berpacu, hey. Disuruh freestyle, masa tuanya apa-apa aja. Kita ngomongin dangdut Indonesia, bukan dangdut mana siapa dah. Kita di sini berbicara tentang musik asli Indonesia. Freestyle dan sejati, ya. This is my lifestyle, you know. Goyang ke kiri, goyang ke kanan, goyang ke musik of my country. Goyang ke kiri, dangdut berpacu. That's right. Ikutin music of my country. Punya babak gua nih di rumah. Gimana Bata? Udah deh, udah ketawain disimpan buat daftar. Terima kasih buat semuanya teman-teman. Yang swiper, Project right here.